Pamiarsa, kawéntenan alat statis pemindai bukti bayar pungutan wisatawan mancanegara, Wisman, ring kedatangan internasional Bandara Ngurah Rai kakantenang dangan ngwetuang antrean lantang. Pikobet punika raris kaselehin olih Pemerintah Provinsi Bali. Indiké inucap kawedar olih Kepala Dinas Pariwisata Bali Cokorda Bagus Pamayun ring Denpasar sané kaketus saking Kantor Berita Antara. Pamargi sané lianan sané pacang kaanggén inggih punika mobile barcode scanner utawi alat pemindai bukti bayar sakadi telpon seluler sané kaanggén olih petugas anggén keliling majeng Wisman. Pamayun ngwedarang ring kawéntenan alat pemindai bukti bayar pacang kapasang ring genah sadurung imigrasi nempel sareng genah naur visa on arrival, VOA. Nanging sangkaning genah inucap yellow line utawi area internasional ngawinang paiketan dané nénten prasida nglaksanayang pungutan ring area anutin hukum ngranjing miwah internasional. Selanturnyané paiketan dané genahang piranti inucap ring bea cukai nanging kakantenang nénten mrasidayang santukan ring genah punika bebas aktivitas luar bea cukai. Pamuputnyané paiketan dané nganggé alat pemindai keliling marupa ponsel. Petugas inggihan saking Bank BPD Bali miwah Dinas Pariwisata kasiagayang ring area publik Terminal Kedatangan Internasional nampek area pelayanan konsumen Bandara I Gusti Ngurah Rai. Yéning wénten wisatawan sané sampun naur nanging durung kapindai, sida kalaksanayang ring akomodasi perhotelan, agen perjalanan wisata miwah daya tarik wisata. Punika taler majeng Wisman sané durung naur pungutan. Wisman asing sadurung nuju Bali kaaptiang ngruruh fitur daring ring laman lovebali.baliprop.go.id utawi download aplikasi Love Bali antuk naur kebijakan pungutan Wisman. Wisman sida nagingin samian uker-uker sané kasiagayang ring aplikasi punika risampun naur pacang nrima bukti pembayaran digital nglintangin email. Anutin data Bank BPD Bali pinaka bank penampung dana pungutan Wisman. Daweg kauji coba operasional tanggal 7 Februari kantos 13 Februari sampun ngranjing langkungan 2 miliar saking 14 talian transaksi. KMB Bali Post nguningayang.